Mai fārerei nā mua, so ia mātou, mea pū tupu e rāʻau, ia, mea mūtaʻi ʻoire, ā? E, quoi ça, e ʻite mātou e hora aha ʻoutou haere, e numera niuniu, e hora aha ʻoutou hoʻi mai, ā? Faʻatura i te mau parau e faʻaararaʻa, tītau i te hōʻē taʻata arataʻi nō te ārai i te mau fifi rau, faʻaara atoʻa i te ʻāua faʻahou tupu e hau ai teie te mau faʻahiporaʻa, e tītauhia ia ʻoutou hou ʻoutou, haere atu e mātaʻitaʻi nā roto i te mau ʻāfaʻa nō te fenua nei. Matahiti 2026 e tupu ai te māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa i te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tei roto te mau pupu poritita atoʻa i te faʻaineineraʻa. Nō teie pō, fāriʻi mai tātou i te peretiteni ʻāpī nō te pupu ʻāmuitahiraʻa nō te nūnaʻa māʻohi, ia Bruno Sandras, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. Muri aʻe te ʻōpaniraʻahia i te mahana mātāmua nō tēnuare, nō te tāmāraʻa, e nō te pāmu atoʻa raʻa i te rāʻau, ʻua ʻiriti faʻahouhia te mātete Māpuru a Paraita i teie poʻipoʻi nei. Haere mā, māuruuru i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie pō mahana toru vaʻu nō teie ʻāvaʻe nō tēnuare i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou inanahi nei, ono taureʻareʻa rātere marite ʻo tei fifi i roto i te faʻa nō Tuna i te reira i Papara. ʻUa roʻohia rātou i te pape vaipuʻe, ʻauaʻe rā te ʻaravihi o te mau faʻehau Tūpohe Auahi, inaha ʻua ʻite ʻoiʻoihia mai teie mau taureʻareʻa marite. Te mea rā e nehenehe e faʻahiti, e parau atoʻa i teie mahana, hou ʻoutou ʻa haere ai i roto i te faʻa, ʻa taiʻo maitaʻi i te mau parau e faʻaararaʻa, ʻa rave atoʻa i te hōʻē taʻata arataʻi, e ʻa faʻaara i te ʻāua faʻehau Tūpohe Auahi, te vāhi o tā ʻoutou e haere ra, nō te pārururaʻa iho ā ia ʻoutou. Tumu parau teie, haʻapaʻohia mai e Mere Teʻatoho. E ono rātou taureʻareʻa anaʻe nō te fenua marite e, e maha taʻata paʻari ʻo tei ori haere inanahi poʻipoʻiraʻa ra. I te taperaʻa mahana, te haʻamataraʻa te tahora pape, te pūairaʻa mai te ʻōpape. On peut partir avec un très beau temps et ʻIa tere ʻoe noa atu pūai te mahana i roto i te faʻa, e nehenehe te huru o te reva e taui tāʻue noa. Nā te faʻaʻīraʻa noa te tahora pape e hiti mahuta ʻoe, i te reira taime e mau taʻata e ʻere nō ʻō nei. ʻAita rātou i mātau te vāhi, e te huru o te fāito ua i te fenua, e tau ua hoʻi teie. En plus en ce moment avec la saison des pluies. Nā te mau metua i pau nō te faʻaara i te mūtoʻi ʻoire. Hora 3 e te ʻāfa tei faʻaararaʻahia te mau faʻehau Tūpohe Auahi. ʻAuaʻe i tō rātou tereraʻa atu, ʻua faʻaea te mau taureʻareʻa i te hōʻē vāhi teitei nō te pāruru ia rātou. Tō rātou tāpae ra ïa, ʻua tano mai te tāveiʻa, ā? ʻUa ʻite mai hoʻi terā e ono taʻata. ʻUa ʻiro rātou te pātia o terā rō mea ʻuteʻute, ā? ʻA terā vau i te haere nei taʻata nā ʻō aʻe nō te mea, nō te haere hiʻo terā faʻa i ʻō nei Tuna, ā? I ʻō nei Papara nei, e piti vāhi tāʻu i ʻite, ā? Terā ʻo e vāhi te Marua, e piti terā vāhi ʻo Tiʻamāpei. I roto i te tahi ʻōpuaraʻa mai teie te huru, e tiʻa e hiʻo nā mua te huru o te reva, e ʻeiaha e tere ʻoe anaʻe. Mai te peu e fētiʻi hoʻi ana i tō ʻoe tiʻa e faʻaara ia rātou i te vāhi tā ʻoe e tere atu, ʻa rave i te pape, te māʻa, rave atoʻa te niuniu ʻāfaʻifaʻi. Noa atu tē vai ra te tahi vāhi ʻaita e haru, rave atoʻa te tahi hio, ʻaore rā te tahi ʻohipa nō te faʻaara i tō ʻoe tiʻaraʻa mai te peu e tupuhia te tahi fifi. ʻEiaha roa atu ʻoe e ʻau i roto i te tahora pape, taime e haʻamata ai te faʻaʻī e te faʻaʻīraʻa, ʻa tīaʻi ʻia topa te pape. ʻAita te Guardian i tae atu nō te mea ʻua tono rūhia ʻoia i niʻa i te tahi atu ʻati. ʻAuaʻe rā ʻua ora mai te mau rātere marite. E ʻere hōʻē ā huru nō nā vahine popaʻa maehaʻa i tere mātaʻitaʻi i te mouʻa manureva i Rurutu i te ʻāvaʻe nō ʻātopa i maʻiri aʻe nei. Hōʻē tei faʻaruʻe mai. Hou tātou ʻua fāriʻi mai ai tā tātou manihini te peretiteni nō te pupu ʻāmuitahiraʻa nō te nūnaʻa māʻohi, ia Bruno Sandras, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te matahiti 2026 e tupu ai te māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa i te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te auraʻa tei roto ia te mau pupu poritita i te faʻaineineraʻa, faʻatupu i te mau rururaʻa, haʻamau ānei te mau tōmite fenua nō te paepae i te pupu, ʻia ineine hoʻi te reira nō te mau māʻitiraʻa e fātata mai ra ia tātou. E tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, Bruno Sandras, ʻia ora na. ʻIa ora na maitaʻi. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou, e māuruuru atoʻa i te ʻāmuiraʻa mai, e ʻia ora na atoʻa i teie matahiti ʻāpī. Nā reira atoʻa, Juliano. Fāriʻi ʻoe nā mua roa, hou vau e pāhono atu i tā ʻoe mau uiraʻa, faʻatae atoʻa i te tāpaʻo faʻatau aroha i tō tāua huiraʻatira, ʻati aʻe o Pōrīnetia tāʻatoʻa. Bruno, hou tāua haere atu ai i mua, rave rahi mau tiʻaraʻa o tei amohia mai ʻoe, ē? E au pupu pāruru rave ʻohipa, ʻua amo atoʻa ʻoe i te tiʻaraʻa tāvana, tēpute, faʻatere au i teie mahana ʻo ʻoe te peretiteni nō teie pupu poritita, tāʻu uiraʻa mātāmua, e aha te huru teie pupu e arataʻihia ra e ʻoe i teie mahana? ʻA ono ʻāvaʻe i teie nei, tō Floss faʻaruʻeraʻa i tōna tiʻaraʻa, te haʻamataraʻa teie o teie ʻohipa. ʻAita vau i manaʻo e haere i niʻa i terā tiʻaraʻa peretiteni. ʻO vau tōna mono e hia rahiraʻa matahiti, tōna rā faʻaotiraʻa e faʻaruʻe, faʻaineine te rururaʻa mero hope, māʻitihia atu ra vau e peretiteni. Tāʻu ia e amo maitaʻi ra i teie mahana, e te mau tiʻa, tāne e vahine i pīhaʻi iho iāʻu. Mea maitaʻi roa te ʻāmuitahiraʻa. Terā rā, ʻua ʻite ʻoe, ʻia haere mai te mau tiʻa poritita e parau hoʻi rātou e mea maitaʻi. ʻIa parau anaʻe rā vau mea maitaʻi, tē faʻaara atoʻa ra vau i te mau tiʻa e faʻaitoito, nō te haereraʻa e fārerei i te nūnaʻa, nō teie mau ʻaroraʻa e haere mai nei, māʻitiraʻa tāvana ānei, māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa rahi ānei, e reira e faʻaitohia ai te maitaʻi, te maitaʻi mau, ʻaore rā te maitaʻi ʻore rā o te hōʻē pupu poritita. I teie mahana ʻaita e tiʻa puaʻatau faʻahou i roto i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻite ānei te reira e haʻafifi ʻoutou i teie mau tau, teie mau māʻitiraʻa e haere mai ra? ʻAita e tiʻa puaʻatau i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua ʻāmui mātou e te tāpura huiraʻatira i teie māʻitiraʻa i maʻiri nei i te piti o te hatuaraʻa. ʻUa fāriʻi te peretiteni o te tāpura e tuʻu e maha tō mātou tiʻa i roto i te tāpura, hōʻē rā tīmataraʻa mai, terā rā, e ʻere ʻōna te puaʻatau, e tāpura huiraʻatira ʻōna i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Noa atu haʻamau ʻōna tāna pupu poritita i teie mahana, ʻia paraparau ʻōna i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua pāpaʻihia i raro aʻe tōna iʻoa, tāpura huiraʻatira. E tei hea te vairaʻa teie pae autonomie o tā ʻoutou i haʻamau mai nō teie mau māʻitiraʻa e haere mai ra? ʻUa ʻite ʻoe, te parau nō te ʻāmui tātou, te ʻāmuiraʻa. ʻUa ʻite ʻoe i roto i tō tātou oraraʻa, nō te faʻatupu i te ʻāmui, e ʻere te ʻohipa ʻōhie. E i teie māʻitiraʻa manaʻo ʻorehia i te matahiti i maʻiri aʻe nei faʻaʻāpīraʻa i te mau mero ʻāpoʻoraʻa iriti ture, ʻua ʻōpua te mau arataʻi o te pupu autonomie tāhōʻē. ʻAita anaʻe te parau, e manuia faʻahou mai nā mero ʻāpoʻoraʻa iriti ture e toru nō te tāvini huiraʻatira. Tāhōʻē atu ra, e manuia mai nei, e piti hōʻē ʻaita i manuia mai. ʻOhipa maitaʻi. Tāpaʻo faʻaʻite ē, mai tei pāpaʻihia iho ā, ʻia ʻāmui anaʻe, e ʻere iho ā, ʻere? Terā rā, hinaʻaro vau e parau ē, te parau nō te ʻāmui, ʻia paʻi vai noa i niʻa i te ʻutu. Haere roa i roto i te māfatu. Tōna auraʻa, ʻaita e tiʻaturi ra e fāriʻi noa te huiraʻatira ʻia faʻarirohia rātou e, i tae anaʻe te taime māʻitiraʻa, e reira e ʻāmui ai. E ʻia oti te māʻitiraʻa, haere noa atu ai te reira i tōna haereraʻa. Te auraʻa i teie mahana, Bruno, ʻaita e pāpū faʻahou ra te parau nō teie ʻāmuitahiraʻa. Tē faʻaroʻo ra vau i te mau tiʻa poritita o te mau pupu, i roto i tāʻu tuaʻāfata teata, te tahi ānei, tē parau ra ē, tē fārerei ra rātou, tē haʻapāpū atu ra vau iā ʻoe i teie pō, mātou, ʻaita mātou e tītauhia nei i terā mau fārereiraʻa, tāpaʻo paha ia i tā rātou e hinaʻaro mai ra i te ʻāmuitahiraʻa, ʻere? ʻAita e fifi. ʻAita roa atu vau e haʻapāpū ra, ʻaita vau e nounou ra, nā rātou e hiʻo mai. Mai te mea e tē manaʻo ra rātou iā rātou noa ʻua ravaʻi e te pupu ʻāpī ʻo tei faʻaruʻe mai iā mātou, ʻaita e fifi. ʻUa faʻaʻite mai rā te māʻitiraʻa i maʻiri aʻe nei, e 14,000 reo tei roaʻa mai i te ʻāmuitahiraʻa, ʻere? E ʻere te faito ʻino, e teie mahana, e vārua taʻa ʻē tō te ʻāmuitahiraʻa. Faʻanahoraʻa taʻa ʻē, arataʻiraʻa taʻa ʻē, tiʻaʻauraʻa taʻa ʻē tāʻu e hinaʻaro atoʻa ra e tuʻu. ʻUa oti terā tau ē, nā te hōʻē noa taʻata e faʻaoti i te mau mea atoʻa. Hinaʻaro vau e ʻōpere, ʻia amo atoʻa te mau tiʻa ʻo tei māʻitihia i tō rātou mau tiʻaraʻa, i roto i te faʻatereraʻa o te pupu, i roto i te ʻoire, ʻeiaha nā hōʻē noa taʻata e faʻaoti. E te mau tiʻa e ō mai i roto i te pupu, tītauhia e rave i te tahi mau haʻapiʻipiʻiraʻa, e tuhaʻa ʻohipa tē e ravehia mai Pierre Faribault? Te reira, ʻua haʻamata vau i te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī. Tītau te mau tiʻa o te tōtaiete tīvira. ʻAita rātou i mātauhia i roto i te pupu poritita. ʻO Pierre Faribault tei haʻamata mai, nō te haere mai e tuatāpapa te parau nō te oraraʻa o te fare turuutaʻa. ʻOaʻoa roa i te taʻata, nō te mea tē nā ʻō ra rātou, ʻa tahi ra hōʻē tiʻa tītauhia ai, mea varavara te pupu poritita e rave i terā faʻanahoraʻa. E au paʻi ē, te mau arataʻi pupu poritita anaʻe tei ʻite i te mau mea atoʻa, ʻaita rātou hinaʻaro e tītau i te feiā ʻē. Te hopeʻa ʻāvaʻe tēnuare, tītau faʻahou vau hōʻē tiʻa e haʻapaʻo nei te mau taureʻareʻa i roto i te ʻavaʻava taʻero, e aha anaʻe atu ā tō rātou parau. Haere mai ai te peretiteni o te mau fatu taiete o tō tātou fenua, haere mai ai te ʻaivānaʻa nō te ture ʻo Alvardi, nō te mea, mea, tē vai ra te parau nō te oraraʻa poritita, hinaʻaro atoʻa rā vau ʻia ʻōperehia te ʻite i roto i te mau tiʻa o te pupu poritita. Bruno, i te 15 nō Tītemā, nō te taime mātāmua roa hōʻē tōmite fenua tei haʻamauhia i te ʻairapu hitiʻa o te rā, Nelia Tihoni, ʻo tei māʻiti ei peretiteni, mea ʻōhie te raveraʻahia teie faʻanahoraʻa? ʻŌhie roa. E te vārua terā o te hōʻē pupu poritita, te mau pupu poritita atoʻa. Haʻamau te mau tōmite i roto i te mau ʻoire. Nō te mea, te manaʻonaʻoraʻa o te mau pupu poritita, terā māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa rahi. Tē vai ra te māʻitiraʻa tāvana, ʻua ʻite rā tāua ē, e ʻere te māʻitiraʻa pupu poritita terā. ʻIa tae te taime faʻaineine e hōʻē tāpura, ʻati aʻe tō tāua fenua, e tītauhia mātou nā mua roa te ʻereraʻa taime, faʻaineine, nā roto ia i te haʻamauraʻa i te mau tōmite fenua. Te tahi uiraʻa hopeʻa roa, Bruno, haʻapoto noa mai ʻoe i te pāhonoraʻa i roto i te veʻa Tino TV i te pō tāpati ra, ʻua faʻaroʻohia te manaʻo faʻahapa mai roto mai iā Pascal Haiti Floss, faʻahaparaʻa iā ʻoe, e aha tā ʻoe pāhonoraʻa i teie mahana? Terā ia tāʻu e parau atu ra e ʻāraʻuaʻe ra, ʻeiaha paʻi te parau nō te ʻāmui, ʻia vai noa i niʻa i te ʻutu. Faʻaroʻo vau iāna te tahi noa mahana nā mua atu, i te hōroʻaraʻa tāna mau poroʻi. ʻIa here tātou, e haere mai nei paraparau, ʻaita i moro i muri iho, tē parau mai nei ē, terā taʻata ʻaita i mātau iāna, terā anaʻe tō mea ra e faʻaʻite ra ē, tē vai noa ra te parau nō te ʻāmui i niʻa i te ʻutu, ʻaita rā i roto i te māfatu. Māuruuru maitaʻi Bruno Sandras, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, ʻaita atu tā mātou e poroʻiraʻa iā ʻoe, faʻaitoitoraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Haere tātou i teie nei i te fenua Taratoni, ʻo Alcide Ponga, ʻo tei māʻitihia i teie poʻipoʻi nei peretiteni ʻāpī, māʻitihia ʻoia e te faʻatereraʻa hau nō te fenua Taratoni, 10 ʻāvaʻe noa teie faʻatereraʻa hau fenua, inaha e tupu te mau māʻitiraʻa i te fenua Taratoni i te hopeʻaraʻa nō teie matahiti 2025, mā 19 matahiti tō teie taʻata, e taʻata tumu teie nō te fenua Taratoni, nō roto mai ʻoia i te pupu Le Rassemblement, Les Républicains, e te amo atoʻa ra ʻoia i te tiʻaraʻa tāvana i roto i tōna iho ʻoire, e te reira, mai te matahiti 2014 ra, ʻua ʻohipa maoro ʻoia i roto i te tahi te heruraʻa nickel, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou nā Alcide Ponga, e mono atu i te peretiteni tahito ra ʻo Louis Mapu, muri aʻe te faʻataʻahuriraʻahia tāna faʻatereraʻa i te 24 nō Tītemara, i maʻiri ia tātou, tē pāpū ʻaita ʻo Alcide e tītau ra ʻia tiʻamā tōna fenua. Haere mai tātou i te fenua nei, i te ʻoire nō Papeʻete, i teie poʻipoʻi nei te ʻiriti faʻahouraʻa i te mātete Māpuru a Paraita, ʻōpanihia i te mahana mātāmua nō Tenuare ra, ʻua ravehia te mau parau nō te, ʻua ravehia te parau nō te tāmāraʻa, te pāmu atoʻaraʻa i te rāʻau, nō te tīneiraʻa i te ʻiore, te pōpoti ānei, e te tahi atu mau manumanu huru rau, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, teie te māfatu nō te ʻoire o Papeʻete. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Naya Bennett. I te tomoraʻa o te mātete, piti feiā hoʻo ʻiʻau tei hoʻi mai i te ʻohipa. I roto atu nō te mau māʻa tupu, 36 matahiti ʻo Māmā Claudine i teie mātete. I muri mai i te tau faʻaearaʻa, eia mai ā, e tāna mau māʻa 300 farāne, 400 nō te māʻa pota. ʻOhipa, ʻaita i taui, terā noa, e rave noa i te ʻohipa e. Terā noa te hopeʻa. Terā faʻaearaʻa hōʻē hepetoma ʻaita i mākete. ʻAita atu e rātou e nā, ia, ʻaita i au, ʻaita i mākete, mea ʻō paʻi mākete, nā, mea oraora paʻi Papeʻete, ā. Te reira paʻi tā rātou parau mai, ā. ʻIa haere mai tātou i te pā nō te mau tauihaʻa faʻanehenehe te rimaʻī, ʻua rau te huru e te moni hoʻo, tei te raveraʻa teie feiā hoʻo. Paʻi haʻamaraʻa ʻoe tā ʻoe, terā tō ʻoe tūtau noa ra i niʻa i tā ʻoe mea nā, te ʻiri ʻamuraʻa maʻa i te taʻata e rave, nō te mea mea rahi te mau tā ʻoe hoʻohia ra nā te hiti. Tē vai ra hoʻi teie mea nā i ō tātou i māmāʻo, ā, mea ʻē hoʻi ia nā ʻoe nā te pae purōmu, ʻua rahi, ʻua rau te huru o te hoʻohoʻoraʻa. Teie nei faʻatano ia te moni. Te mātete nō Papeʻete, tei ʻōpani hōʻē hepetoma te maoro, nō te tāmā, e te haʻamaitaʻiraʻa. Te roaraʻa o te matahiti, i rave hoʻi ia mātou i te tahi mau tāmāraʻa, nā niʻa haere mai te vāhi haumiti-raʻa, te taua, ā, nō te mea mea te tahi taime mea heʻeheʻe, haʻapaʻo mātou i te reira mea, ʻeiaha tātou e fifi. Tē vai ra atoʻa te tahi mau ʻiore tā tātou, ā, e te tahi taime haere mai mea fifi atoʻa terā. Terā rā te haere varavara noa atu ra, nō te mea tē haʻapaʻohia ra i terā vāhi. Te mau piha faʻatoetoeraʻa atoʻa, te reira atoʻa te vāhi e haʻapaʻo maitaʻi, ā, ʻeiaha paʻi i te tahi mau tirotiro, ʻaita e tahi atu ā mai atu ia tātou. Mahana pae te rahiraʻa o rātou i hoʻi mai ai, tāpati nei, mai tei mātorohia, ʻati aʻe te mātete i te feiā hoʻo māʻa. Terā mai tā tātou i faʻaroʻo aʻe nei, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Mata Ihoraʻi. Nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa i te fenua Marite, hōʻē ʻati auahi teie e tupu ra, e te reira mai nanahi mai te tuhaʻa nō Los Angeles, toru tuhaʻa o tei pēpē maitaʻi, Malibu, Santa Clarita, e te tuhaʻa nō Pasadena, rave rahi mau fare o tei nīnā-roa-hia, e rave rahi atoʻa mau taʻata o tei faʻateahia i tō rātou vāhi faʻaearaʻa, e ʻere i te mea ʻōhie nō te mau faʻehau tūpohe auahi, nō te pūai o te mataʻi, tāpiri mai hoʻi te fifi i te pae nō te pape, i teie taime piti taʻata o tei faʻaruʻe mai, e rahi te mau taʻata o tei pēpē, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Manu Manutahi. E ʻere i te hepohepo nei nō te mau ʻutuāfare tei topa ana i roto i teie ʻati auahi. ʻA tae mai teie mahana, e tauatini rahiraʻa fare tei nīnāhia i te auahi. tei toe mai vetahi ā mau ʻapaʻapa fare, tei ʻama e tei paʻapaʻa maitaʻi i te auahi. E piri te 1400 tiʻahapa faʻehau tūpohe auahi, tei tono rūhia atu i roto i nā tuhaʻa ʻoire e toru, ʻo Malibu, Santa Clarita e Pasadena. Te parau peʻapeʻa ra e numerahia e piti ʻati pohe e te rahiraʻa i roto ia rātou tei te fare maʻi. The firefighters ʻUa ʻāfaʻihia te mau faʻehau tūpohe auahi i te pae mouʻa. Te tumu, pūai roa te auahi i ʻō nei. E ʻere i te mataʻu nei. Te rahiraʻa o te taime nā teie ia mataʻi veʻaveʻa nō Santa Ana e faʻatupu teie mau ʻati auahi. E tau paʻura teie i Malibu. Pinepine hoʻi ia teie ʻati i te tupu. Mea au roa te oraraʻa i Malibu, ʻaita rā ʻōna i ātea roa ia Far West. E tupu iho te mau ʻati auahi, hōpuna te pape, e heʻe mai te vari, e rau noa atu ā mau ʻati. Tiʻaraʻa mai au i niʻa, i te taime a ʻiriti au i te ʻūputa, tē ura ra te mau mouʻa, e te auahi, e mea piri roa te ahi i te fare. ʻĀreʻa nō te faʻatere e tiʻaʻau nei te pape e te uira, tē piʻi nei ʻoia i te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻutuāfare, e ʻia tāranihia i te pape. Te tumu ʻaita te auahi pohe roa atu ra. Taiʻohia e 2000 tā fenua, ʻo tāna i ʻamu e i mua i teie ʻati, e tītauhia te pape ʻia ʻore vetahi mau fare ʻia nīnā atoʻahia e te auahi. I teie mahana ʻaita atu e fā e tārani i te pape ʻeiaha e haʻamauʻa. Te rahiraʻa o te pape nō te mau faʻehau tūpohe auahi ia. Nō te aro i teie ʻati auahi, tītauhia te pape. ʻUa ʻite atoʻahia e ʻua repo te pape, maoti te rehu o te auahi. Tē ani nei au i te taʻatoʻaraʻa, ʻia tunu te pape hou ā inu ai. Nō teie rā taime, tei roto ā teie ʻohipa i te tītorotororaʻa. E mea nāfea teie ʻati i te tupuraʻa mai, noa atu rā tē tāmau noa ra te mau faʻehau tūpohe auahi tā rātou nei ʻohipa, mā te haʻaputu i te pape, nō te tūpohe i teie auahi tei piri roa i te mouʻa. Nā teie parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō mahana toru nei, faʻaea noa mai i a Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, i fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini ʻoia hoʻi ia Bruno Sandras, peretiteni e teie nō te pupu ʻāmuitahiraʻa nō te nūnaʻa māʻohi, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i teie ʻāruʻe mai te peu hōmai terā hora tē tāmāʻa roa ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, ʻia aroha ʻia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.